Siemano, kolejny dzień wyprawy nad taką piękną rzeką. Będziemy szukali fajnych artefaktów. A dzisiaj jestem z Darkiem, Golden Boy Poland. Siema. Siema, Maćku. Pamiętasz to miejsce? Pamiętam. No właśnie tutaj nocowałem, chyba w październiku, w listopadzie. A dalej jest ten lasek właśnie, który Cię interesuje, który możemy dzisiaj zrobić. I doszedłem do takiej starej drogi, która zarasta cała. I widzę na drodze chłopaki się ścigają. Tu jeden biegnie, a tu go drugi goni. Wow, jakie tempo. Dobra, nic, nie będę im przeszkadzał, niech się ganiają. A ja tu mam sygnał. Sygnał na polmosa. No i tak jak mówiłem, zielony polmos do kitu. Ale teraz grzeje. O, jak pięknie grzeje, super. Jak nic nie było, tak nie ma. To teraz wychodzi taki łącznik, czy co? Ciężkie jak diabli. Obok tego łącznika od razu wychodzi mi taki korek. Jest tutaj wewnątrz gwint i uszczelka gumowa. No to może być korek, nie wiem, wlewu paliwa, czyli od jakichś maszyn chyba rolniczych czy leśnych. Wyszedłem z tego lasu na dukt leśny i na dukcie leśnym myślałem, że to polmos, ale głęboko, widocznie wjeżdżona, wbita przez samochody 10-groszówka. PRL 63 rocznik. Bardzo ładnie zachowano. I dalej idę tą drogą. Niedaleko tu była ta 10-groszówka PRL. I teraz przy takim skrzyżowaniu dróg był sygnał znowu. Jest moneta. Delikatnie się za to zabieram. A to moneta 5-groszowa, obiegowa, współcześnie 2010 rocznik. Środek drogi, wychodzi malutka kuleczka ołowiana. Przeszedłem 500 metrów do innego lasku. Znaczy do innego, po drugiej stronie drogi. Bliżej rzeki, bliżej bagien tutaj takich fajnych. No i mam tutaj pierwszy obiecujący sygnał. ID na wyświetlaczu oscyluje w okolicach 50. Czyli co nam to mówi? Że może to być sygnał, że może to być fant okrągły, a mianowicie monetka. Ale jakie korzenie tu są. Mogłaby się trafić jakaś
Fajna monetka. O, he. Jest złoto Weimaru i to w jakim pięknym stanie. Kurde. 1935 rocznik. Piękne kłosy. Mennica F. Wszystko pięknie widać. I to jest Reichspfennig. Nominał 5 fenigów. No, na poprzednim wypadzie miałem 10 Renter, a tutaj jest 5 Reichspfennig. Fajnie. Wychodzi mi kulka ołowiana, znienawidzona przez detektorystów. Kręcę się cały czas tutaj po tej Alei Dębów. Naprawdę urocze miejsce. I teraz mam tutaj też sygnał. Nawet podwójny sygnał. Dobra, pierwsza rzecz wykopana. Co to będzie? Nie mogę tego namacać. Pinpointer do łapy. O kurde was. Co to jest? Malusieńka moneta. Ale nie wiem co to jest. Wiecie co? Zrobię później dogrywkę. Bo teraz jest tutaj ciemno. Ja już nie dowidzę co to jest. Zdaje się, że widzę tutaj cyrylicę, ale co to jest za monetka nie wiem. Chowam do moneciarki. I z góry zakładam, że to jest jakiś fajowy fant. A więc udało się zidentyfikować tą monetę. Tutaj widać wyraźnie dwugłowy orzeł. Tak się prezentuje z tej strony. Jest to moneta połuszka. Była bita na początku XVIII wieku za panowania cara Piotra I. Jest o wartości 1/2 dzięgi lub 1/4 kopiejki. Bita w miedzi. Pierwszy raz udało mi się znaleźć taką monetę. Miałem problem z identyfikacją, ale jest bardzo piękna. Ale jeszcze sprawdzę tutaj fant obok, jaki się kryje. Jest drugi krążek, czyli tu musiała być na pewno moneta i dosłownie obok jest druga moneta. Kurde balas, co to jest? Piękne wzory widzę. Tutaj mam monetę Stanisława Augusta Poniatowskiego. Jest. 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 Ale poniat się ładny trafił. Ale mi siadł. Pięknie. Pięknie. A już się kierowałem w stronę obozu, bo jeszcze mam kawałek drogi do przejścia i takie coś się trafia. Kurka wodna jak zwykle na sam koniec. Jest. Jest. Spójrzcie na to cudo. Jak pięknie zachowana.
1767 rocznik. Moneta za czasów panowania Stanisława Augusta Poniatowskiego. A tak się ona prezentuje z drugiej strony. Niezwykle wyraźna, w bardzo dobrym stanie zachowania. Bardzo mi się podoba. Jestem z niej niezwykle zadowolony. Piękna. Przy takim starym, wielachnym dębie trafiłem tutaj na taką norę. Nora u podnóża tego drzewa. No i co byście zrobili na moim miejscu? Pewnie trzeba tu przeszukać taką norę. Pinpointer włączony. Ale wpada głęboko. A niestety pinpointer się nic nie odzywa. No trudno, szkoda, nie ma skarbu ukrytego w drzewie. Szukam dalej. Idę już do samochodu, do obozu. I dosłownie na samo wyjście z tej alejki dębaczków wychodzi mi jeszcze jedna moneta. No mam nadzieję, że to nie współczesna, a coś starszego. No niestety. Niestety nic starszego. A po tych pięknych monetkach wychodzi mi 20 groszy. Nasze polskie, obiegowe, teraźniejsze. Wygląda na to, że pierwszy dotarłem do obozowiska. Darka jeszcze nie ma chyba. Ale nie wiem, czy już idzie, bo coś słyszałem. Darek, to ty idziesz, czy ktoś? Tak. Siema, Darek. No. Jak tam twoje łowy? Kompletna lipa, jeśli chodzi o znajdki. Ale mam, powiem ci, jeden temat. Musimy tam iść i musimy na ten temat pogadać przy kolacji. Dobra. Powiem ci coś, co mnie bardzo mocno zastanawia. Jest godzina 23. Idziemy sprawdzić, jak tam wędziska, bo było świeżo zarzucone ze świeżym robakiem zaraz po powrocie do obozu. No i co? I tu spławik ani drgnie chyba. Krąży w nurcie. Zobaczmy, co tutaj Darek wyciągnie na ciężką wędkę. Ajajaj. Niestety, ale robak jest jeszcze. Poprawka. Dobra, a my wracamy do biesiadowania. Ognisko się pali. Teraz wam pokażę najlepsze. Mięso potrzebuje czasu, żeby się upiec. Bo upiec byle jak z wierzchu, a w środku ma być surowe, to bez sensu. Także najpierw wjadą kiełbaski. Tam jeszcze siedzą ziemniaki w żarze. A mięsko powoli dojdzie, nabierze swojej mocy, smaku. Siemano, ludziska. No siemano, Darku. Już dochodzi? Tak, No już pięknie. kiełbka już ładnie, mięsko też. Będzie pięknie. Będzie pięknie. Także wiecie, jak chcecie coś takiego, to po prostu wystarczy wyskoczyć do lasu. Ognisko, kawałek takiej padlinki i macie bajlando. Dzięki wszystkim za obecność. Dziękuję za komentarze, za lajki, za subskrypcję. A kto jeszcze nie subskrybuje, a film mu się spodobał, nie zaszkodzi, jak zostawisz subskrypcję. Dzięki wielkie. Trzymajcie się. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.